Na, na, na. Aya, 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 sudah boleh, aya. Hello guys, bai tong bai khaklo jotono kaham khe tongna hwnwi. So guys, hinkhe haino lamsogo nongno tini ni ani vlog o, hinkhe vlog to mela je mela ni din, Jompui mela ni din pore tini ta start haino hai. Hinkhe vlog 3 ta sari bo chengjak sio. Tak prai 3 ta rong tongkha, 3 ta tam tongkha. Hinkhe computer class kisa tongo, hinkhe computer class o thangna hwnwi ongkhor phaijak ta nongni lama o norno ma hwnwi hinjak, yang kaisa twijak ta. Hinkhe tabuk thangrana computer class o, hinkhe norok bai tini kaisa special vlog bo tongo, hinkhe 1K kamani tini belai khusi hai khe vlog khaijak norok nugwi man tongkha no. Hinkhe naitung ta soya sak tini vlog norok chwng thumbnail tei title nugwi semen paijaknai. Tom nongno saphinai. Hinkhe naitung ta tabuk thangranai computer class o. Hinkhe naitung ta sak tini vlog tongmung video naisuk like kaisa khairwng ta pokdi. Tei kwtal nung ani channel ta phano subscribe khai hwnkhe subscribe khai notification all sini rwng ta pokdi jate ang tei vlog kwtal kwtal naimano tei. Let's go. So guys, tabuk finally computer class bo paikha, hinkhe 1 ghonta class wngo ta, hinkhe tabuk khe him phaio ta, borok bo thang pai bikha andre song ba, ego panthoro, yang sunset phai tongo norok wngkha nai, ai thang tongma sunset phai tong tei. Tabuk nogo thangnai guys, hinkhe tei srapsa kheno norok sai mansinai, tini tam khailainai, naitung ta sak, paya sak naitung di, hai nogo no sai mano norok. So guys, hinkhe tabuk final nogo phai sok phaikha. Guys, norok to title tei thumbnail nugwi semen paijak, to nong sai kheno chini tini tamni vlog hai khe ba, tamni hai kha, hinkhe pura no norok jara jara ani Jompui mela vlog pai naijak rok hai khe last part o, last o, last o naijak rok no sai manai. Hinkhe ang aphuru tam sakha hinkhe to je saimaya rok hai khe je kwtal nai tongnai rok no sai rwsino. Hinkhe finally nong hamjakmung tei nong support bai ani 1K kakha, 1K kawi laiwi tabuk prai 1200 wngjak. Hinkhe ang bai nongno pai phlai hambai, nongni hamjakmung nong support bai no aswk sogwi mankha. Hinkhe tabuk to kunu aswk to kharungjaknai kok kwrwi, baksa to comment khai sao ano aswk bai tam mane tam abono tong hinwi sao ano, hinkhe thikno ang gosio tobo. Mane kisa motivation mama hingo aswk rok soi hinkhe ang bagwi se hinkhe video khe nongno agi bo kok rwjak, 1K khe kisa special video rok tubano hinwi. Omo kunu aswk special video to hinwi maya, tobo chikon sa phano kisa special video ta. Hinkhe norok to sai mano ani kaisa dream tongmani mo ko haino tini swnamjak agi prai mo koi bosor wngkha saiman, prai class 7, 8 o swnammani, tabuk 12 kai tongo, 3-4 bosor kai tongo mo nogo ang swnammani tisajak. Aphuru ang video ni kunu aswk sai se maya ko haino YouTube nugwi swnammani. Hinkhe tei modify khai tiksa swnamjak ta agi hai colour rwjak ta ang tamoni khai namani. Hinkhe aswk sanai norok hai kheno support khai tongdi. Hinkhe guys, ko tini ang ya mane khe kumui ano kisa chikon cha 1K kamani celebration khai rwnai hinwi puila kok rwjak kak hinkhe. Hinkhe tini khailainai hai bo sajak khai phano si nogo ma khlainai hinwi sajak hinkhe kumui bai tang prai bo bai mangno bong nogo video rok jaio wifi tong labang rok hinkhe abono kumui no pai phlai hambai bo support khai mothok da no onek no bini do mang bo bai no bazar thanglaio hinkhe video dailaio atwi mangno bebak jani free thanglai tini phailai tini hinkhe ang bo bono pai phlai hambai tei kwbang jotono ano support khainai ani family ni borok wngthung tei ani pai phlai hambai chini mama song rok jotono borok besibak naikugo dai song rok hinkhe chini kaka song rok tei je nainai ang to tei mung manbaliya joto norok jotono hambai je naitongnai tabuk naitongnai rokno hinkhe tini cake chikon cha ralainai. Chikon cha bolseno je chuktwi, hwnkhe kumui ra nai ta, hwnkhe bong nogo, hwnkhe nong tabuk cake nailai sinai, bo phaikha hwnkhe, hwnkhe nong phunukgani cake rok botwi. Kisa agini swkang kok bo sai sino, ang to YouTube channel start khaimani, balma balkhodo ang mama song, mama ni phone bai puila start khaio, phone se kwrwi kho, hwnkhe aphuru haino short video o, je plus icon tamjani bagwi jen sinjagwi habwi video upload, video chakjakno upload khaijak ta. Hwnkhe aphuru thekeno journey start wngkha, ang pore khe ani puila channel abo hwnkhe tamjani wansugwi Tiprasa Naimwthang TV channel ni khulukjak. Nokno screen ri mankha rwi rwano. Hwnkhe aboni pore second channel hwnkhe chwng first mobile paikha. Hwnkhe jaga hwnkhe Jehovah Tiprasa ni khulukjak. Tabuk khe bumung rok change khai khe bijak do. Hwnkhe aro screen o nukma khna abo aphuru bini reels video dana hwnwi abo khe channel khuluklaimani abo bo ang thwngliya. Hwnkhe aboni pore khe o channel ta, o channel khulukmani ang kwbangma je swkangni phone pai phuru khulukmani prai ang class 9 o hwnkhe. 2-3 bosor running choli tongo do. 2 bosor pura laikha. Hwnkhe ang bagwi 2 bosor laikha o channel simi si. Hwnkhe amtwi swkang tang 1 bosor hai khlaijak kisa rwngjak motamuti amtwi ta. Norok support khai tongdi bwskang salo. Tei bo kuchuk kai mana twi, tei ang ani o dream manwi mana twi. Hwnkhe bisi kok saliliya kwrwi thanglaisinai, hwnkhe nono kumui no phunukgwno, bong nogo thanai ba jotono phunukgwno bai bo tongnai. So guys, tabuk finally cake naphai phailaijak dogano. Omo hwnai koi. Or cake kwrwi khe do. Ni tongmani kisi chan ta. Yang swnamjak gari tongo, nono phunukgwno. Nai tong tei swrapsa nokno reveal khaini cake. Yang kam choli tong. Yang kung yang phailaijak ta. Yang sinta rok tong ko. Hai khai diba. Cake na. Extra cake bo om ni. Oho. 3 piece 50. Om tei jin tong kho. Nwng se sponsor khainai nwng tei siri tei kisa bagwi bo. Sponsor. So guys, hwnkhe tabuk khe finally ko yang chair rok kisa phunukdi. Chair rok kisa berai nalaikha. Hwnkhe ai ready rok khai tongo. Swng tabuk cake rok kha, swng tabuk khuluk rajak ba. Hwnkhe mo nokni hamjakmung, nokni hamari baino. Tini kisa chikunsa tai kumui sponsor khai do bo, hwnkhe bini bwkhang phunukgani tei swrapsa no nukmani kaham khe. Yang khe kari pailai do, rai pai kwchang kwchang kok salai phirano ai de. Oi. Guys. Kutung ta, kutung nang kutung. Kempa. Nang khe maja nyau. Hwnkhe tini khe tamni sanai sa ang birthday boy de hwnai, nor tamni gan tam de khe. Tamni birthday boy hwnai sa. Sari, ta ang khe tam, ang tam kalai sa ta tini. Sido. Guys, nor khe sala tamni gan samnai borok. Gan samnai tong sa. Ya. To, tam san, tamni samnai abo kisa nang banwi sa ta. Mo channel, chan channel birthday bwla kisa. Sari ta kisa nang te roi ba le. Rwngya ang sanani. Kahai mang hin ta. Happy birthday. Happy birthday ya, 1K. Congratulations. 1K ni subscriber complete wngmani celebration tei tamsa. Tamsa. Oro tei kono happy birthday twi no sanang kono. Congratulations, dear Jehova Official Vlog Channel. Hai ja, rak lagi sakar comment khai phabar norok bo, norok sana mana hai ja, nugui tongui. Ka jawab na jong to ang. Oh. Ge guys, tei bisi liya cheng lai sinai. Engko. Guys, eko ani old mobile ni. Omai vlog khaimani quality. Chakna chakdi. Cake rok lai guys. Sono khulumnai saimaliya tei puila no ang babu songno tai sini kumui songno khulumkha. Mui ya ui ta. Yak mui yak ko sapai de bang tui. Muni ba tau khai jabai muni ma do. Ini camera yang phai phunu phai di. Yang khorok di. Yang khorok di. Nong na ham nong ba di. Wa ma 1K, oh, 1K. One simi jora, one bo sa thai na ju nong phunu. Box ni 2K subscriber kini thase. One se bar two. Oh, one lang. One se ta sa sa na. Sao. Sao. Saba. Eta na jong ke na le ta. Jehobara Official Vlog, nini takhukni vlog channel. Hingke nong support bai, nong hamjong bai, 2 bosorni yagulo tini 1K kaui lai mankha. Hingke ang bagwi nongno puila pai phlai aske hambai aske. Tei sabai ta aske hambai. Hingke tei cham sana aswkno. Hingke ralai khe do ang chano tong phai tong. Hingke tabuk finally bai ready wngjak yang kumui bai. Akhin mosta nungjak pura haino handsome wngjak. Hingke sini cake ni sponsor, sini kumui. Hingke bo cake ranai bla. Yang sini tongo tete bwsai. Mwtai phaijak tong ta bokha hor wngkha ba. Yang nala video changnai cameraman wngnai bo tabuk. Hingke ready nor sabai di ka laising tabuk alai sok sinai nya. Le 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 da. Le le da alai sinai. Kar de, kar de. Kar de. Yang chang nung suka guys, mara aja. Mumat na de. Kis mar na poris kro. Jadi bini 1K subscriber complete man bagwi tini celebration. Hingke kisa kumui bwskango phai special share gani yang. Saya kore. Saya kore. Ma sanai sabai. No sai. Ma sanai jesma video sai de. Yang kana kaji. Che nasi na nang hijab je mane ka na na no ka pa. Thik hai. Pura siri. Ke be ha chala. Omo khibi man ble. Omo ke ra di ba. Guys, ke kari ke to one no busi di 1K. Kya? One mana one. Oi, ya. Ya, ya. Ya ro. Ade sa. Lagi nang ko. Are, golden play button tola o. Creator khaina mule. Ini kok sa de. Tei kok sa de sa. Nai tongba. Khnai tong sa de, jode. Bini Jeho Baroi official vlog. Bini tini ni kaisa bini naisukmung target success complete. Camera de gana phaijak de, guys. Completed. Omohai bini 1K. 1K subscriber completed wngkha. Bini sak jora twi. Aboni bagwi bini Jeho Baroi official vlog bini YouTube channel no jotono kisa bono support khaibai di. Ya hai khe se bini channel no twrwk twrwk 1K ni simi 2K, 3K, 4K, so abo hai kheno bini channel upgrade wngwi kotor wngnani bagwi bai khe joto subscribe khaidi khe. Hwnkhe tei raja kok kisa kwchar di, tabuk je comment khai tongnai tongo basa. Mane aswk chikonsa aswk rokno celebration khai tam lab hai abo sai kisa. Abo boss abo mane haya. Celebration khainai do. Comment ni khabo joto ni kaisa sana muchungo no opinion khe da. Yao baksa borokni comments tongnai, hamya tongnai, kaham tongnai. Ke comment khaidi bono, kaham no khaidi. Bobo jatu, jehetu bini bwkha baya tei discourage wngya tei he da. Abo sing tei tamsa. Guys, nang sir sin do. Chwng 1K mo kono mane palai nang do hijab san thake. Tobo chwng ang je wansukha kisa khlai khe motivation mano tep nang bagwi video kaham kaham bwswng to manani a bagwi tini kisa hai mini celebration khlai ta kum song do. Gabang nogon phaija nogo phaiya a bagwi si. Ge bono ranai saka ba, bo ranai saka ba, ralai khe ta tini amtwi ta. Dolo abo hai cheng abo aya, abo bu kosi. Bini kaisa kosi abo ang. Mane sponsor khaya do. Sponsor khaya. Abo se salai khe ta tei gini. Bo rana tungwi rara khe do. Support khai. Bagi pun support nani. Ekdom. Ge bisi rara se ek lera tao do. Da. Ui no. Ma. Sagai reaction agari. Ulta ediba. Ha? Ulta ediba. Tamo ta. A sokjaknai. Hagen sokabo. Bo mas liya. Hari gese. No, reaction aku chak lagi gana khai. Gana chak lagi dur kya me bi reaction agari. Wana jak. First time da hor khai ko. Time ba de. No. Mar sok di mun bati sia. Ram, ram, ram. Oi, oi, oi. Aku sakit, guys. Yang sakit, yang sakit. Yang ram teman. Ari mumbati sok ita. Oh, guys, gimana tidak mau? 1K subscriber. 1K subscriber hambai, jotono no. Nongni hamari bai tini chwng saka omo. Aswk pas paikha. Aya. Jotono congratulation kha, ano kisa khailai di tam sa. Kopi tam sa. Cut, cut, cut. Rakhi do. Nari do. Are. Guys, cake rakha do. Seru. Seru. Am ni. Am. Chini Mister Kumui no tabuk. Sari. Oh. Barang sabo. Makeup, makeup. First time makeup khainai. Mokol tamnai foundation. Foundation. Mokol, mokol tamnai eyebrow da na. Silmaya. Tamo ang le asol bwla silmaya to sengkha. Guys, ka bo camera sama leng. Hi, sari kunu ya hi. Gulai lagi. Eh, na re. Lagi re. Sa lagi re. Eh, ha. De, ar kha ba. Ore guys, happy maka bagi rijak ang wa. Wa ma. Guys, to tol thaka sido. Abang cake salai, tao salai phini thik thik. Na abo khe puila ni khe enjoy sido. Tabo khe sing cake salai sini te soi no. Thing YouTube nala basa mar na logo. Cake. Tabo soi sini sini te sini. Ha, ga. Te da. Ei, mo mun bai nile masaya ko kubinu. Nile soi soi masaya ko than. Tam masaya ko masaya man masai phala. Tham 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 ya. Ei, ga ma ra kya? Silma yang simi silma yang ma dibu. Na pa ga. Ni reaction bahai ka thare. Cake sil dam. Aya. Wa ma. Ei, salah sini. Bang, salah sini. Rang bang rang phai. Ari. Cake sai reklam mano. Selak. Ada ya, phunuk isi selak di si. Kure, ei, bi ya pere pere kena tu lah. Ina, kalau putih pun nang kamu jelas. Guys, ang chehra bahai nai bro. Tam sang, tam len tong san nong cake paisa khna le. Wa ba. Aya, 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 sila bole, aya. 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 Aya, nang da. Ma, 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 hei, sunya bagena. Mar khale puno tam khna hai ro haja. Wah, mayo. Guys, salagir ma do. Rawi hingke tini video bahai nang ke comment khe salagir phabat mar khe enjoy khaile kasin tahai mini. Muni ma bisi. De. Teber de. Hai, hai kor de. Wah, ma. Nam lagi sala baro. Hai, oi, oi. Wah, ma. Ma, munde face reveal, face reveal khaida. Wah, wah. Oi, ta like la. Ta bulai lagi sala. Hani bulai lagi nala. Oh. Ta boxing ni sol lagi. Ni sa tang la se ta. Ma Kali do ni khe, ni khe, ni khe sak man. Sak man. Gan khe sak man hai guys. Hari sing selfie, selfie. Ang bujak tong. So guys, hingke tini video aswk sinai. Tabo ko camper kisa nanglai songbo. Mar sai thulai sinai tang guys, tini video aswk sinai. Nor video log jakhana khaklaio hingke. Makhale eta para khan vlog pai sinai jo. Hingke tomung video naithok jakha like kaisa khairang da pokdi. Tai bwskang salo bahai khe support, time jaliya. Tini mini celebration vlog no bahai nang kisa comment khai salai di. Tai tomung video naithok like kaisa khairang da pokdi. Tai kwtal no ta subscribe khai, subscribe khai. Norok no sini rwng ta pokdi jata mo tei vlog kwtal tuk norok nai mano tei, tai ang khaklai norok ano bwskango bahai khe support khaijak kuchuk tisanai tei 2K, 3K tam 10K, 1 lakh wngkha rwnai ang bisas khaio wngkhe norok kari di ani play button rokno, play button rok mani jak tab to aborok uansukjaknai kok kwrwi je ta monetize wngna se asol hwnkhe norok monetize wngya sak jora support khai tongdi ano monetize khailai laijadi. Hwnkhe asa tini video mwthalai sinai. Tata bye bye, hor kaham, jotono kaham kwrwng tongdi tei nini takhukno support khaina ta pokdi. Aswk last kok. Jotono leta patang laijak do. Hwnkhe tini chikon chai celebration khaijak ta ko kumui song nogo. Hwnkhe aswk do jotono no hambai, tata bye bye, khulumkha.